A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov jiex siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx hnangv haaix orqc, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Bieqc naaiv hnyangx siang-hnyangx mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en camv haic yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv cingx daaih haih ndau wuov zoux duqv orqc, maaih ziex nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou se ndau wuov mbuo maaih qangx aengx bieqc yietc buonv yiem loz-ngaengc waac orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc naaiv buonv Naa^hum Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv buonv Naa^hum Sou. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv ih zanc yie mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem naaiv oix muangx Ziouv caux yie mbuo gorngv waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih longc yie haih zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv longc haih longc duqv horpc waac, yaac haih maaih waac mengh baeqc nqaengc nyei bun mienh muangx liuz haih bieqc hnyouv, muangx liuz haih tengx ninh mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih dorh yie mbuo, yaac tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yie mbuo yiem naaiv, yaac lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac tengx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh muoz, guangc jienv ziangh hoc lorz qangx oix hlo faaux yiem sienx fim muangx Ziouv nyei zien leiz naaiv deix mienh muoz. Tov meih caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac, orn ninh mbuo hnyouv, ceix ninh mbuo souv wuonv, weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac weic ninh mbuo nyei maengc haih benx njang bun taux maiv sienx nyei mienh. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Naa^hum yiem 1 zaang 1 yiemc taux jiez gorn orqc. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Naa^hum Sou se benx ndau wuov 34 wuov buonv yiem loz-ngaengc waac. 34 naaiv buonv Naa^hum jiez gorn nyei waac mbuo hiuv taux maaih ndau wuov mienh gorngv jatv bun taux Mekv^ki fin-saeng, dongh ninh fiev naaiv buonv porv mengh Ging-Sou. Ninh mbuo gorngv da'faanh Mekv^ki fin-saeng oix njaaux siang-buonv Ging-Sou caux siang-zaang. Ninh zanc-zanc gorngv naaiv se gauh jienv jiex nyei sou fai zaang. Mv baac ih zanc Mekv^ki gorngv, Yie oix gorngv zaqc nyei, yiem Ging-Sou naaiv buonv nangv nyei Naa^hum Sou maiv zeiz gauh jienv jiex nyei sou mv baac benx yietc buonv jienv haic nyei. Yiem Tin-Hungh nyei waac yaac maaih lengc jeiv nyei za'eix. Yie gaamv duqv gorngv maaih mienh zoqc haic haiz jiex mienh dorh naaiv buonv Naa^hum Sou daaih zunh doz, dongh se ndau wuov Robert Anderson fai Robert Anderson heuc gorngv zoux bun douc nyei waac la'nyauv haic nyei mienh. Ninh mbuo oix hiuv duqv naaiv buonv Naa^hum Sou yaac oix bun mbuo sienx gorngv yiem Naa^hum 2 zaang, Naa^hum douc Ziouv nyei waac gorngv taux cie hnangv ninh gorngv, mborqv jaax cie ndutc-ndutc nyei gan hei horngc mingh. Yiem Naa^hum 2 zaang 4 yiemc, gengh zien nor zungv maiv gorngv haaix nyungc taux cie. Zuov taux wuov yiemc mbuo ziouc oix buatc hnangv naaic. Naa^hum naaiv buonv sou dongh Ziouv bun douc nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic nyei waac. Mv baac buatc hnangv haaix loz-hnoi nyei jauv, mbuo maiv nangc hiuv duqv Naa^hum. Ninh maaih nduqc nyungc sou, domh hoc-dauh se hnyouv Ni^naa^we, Atc^si^lie Guoqv nyei domh zingh zuqc dingc zuiz. Naaiv se ninh nyei yietc zungv douc Ziouv nyei waac. Sic yaac cuotv daaih mi'aqv. Liuz weic mbuo nor, naaiv buonv sou se maaih haaix nyungc eix leiz? Hnangv haaix nor donv mbuo, njaaux taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh? Naa^hum oix mbuox mbuo haaix nyungc? Tin-Hungh nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv mbuo koi mangc haaix norm dorngx, mbuo oix buatc donv mbuo nyei waac zeiz nyei fai? Maaih deix lengc jeiv nyei njaaux mbuo, mv baac yietc zungv se donv mbuo, weic mbuo za'gengh horpc haic nyei waac. Weic naaiv, naaiv buonv Naa^hum Sou za'gengh benx hnangv donv mbuo nyei waac, dongh longc jienv haic bun taux meih caux yie fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo duqv daaih hoqc naaiv buonv sou se longx haic aqv, yaac benx longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv muangx Ziouv donv mbuo nyei waac. Mienh muoz-doic aac, fiev nyei mienh se haaix dauh? Fiev nyei mienh se dongh Naa^hum. Naa^hum fiev naaiv buonv sou, ninh nyei mbuox nyei eix leiz se orn hnyouv wuov dauh. Naa^hum nyei eix leiz se orn hnyouv wuov dauh. Weic naaiv se gorngv mbuo doqc naaiv buonv Naa^hum, mbuo ziouc hiuv gorngv Ziouv donv mbuo, orn hnyouv mbuo. Mv baac ninh nyei sou-nyouz se siemv zuiz. Naa^hum hnangv naaiv nor benx hnangv ninh nyei mbuox. Ninh hnangv haaix nor benx orn hnyouv nyei mienh? Naaic se weic mbuo hnangv haaix nor mangc taux siemv zuiz nyei jauv. Se gorngv siemv dongh mbuo gamh nziex hoic mbuo wuov dauh win-wangv, siemv zuiz ziouc oix duqv meih nyei hnyouv. Naa^hum nyei mbuox maaih eix leiz orn hnyouv wuov dauh. Naaiv buonv sou nyei daauh yiemc waac, mbuo buatc Naa^hum nyei mbuox hnangv fiev jienv gorngv, naaiv se douc daaih gorngv Ni^naa^we Zingh nyei waac. Naaiv buonv sou gorngv En^kotc Mienh, Naa^hum, duqv buatc laauc yaangh nyei sic. En^kotc Zingh yiem haaix? Maaih camv norm dorngx dongh zeiz nyei. Da'yietv, yiem Atc^si^lie maaih norm En^kotc Zingh, leih maiv go Ni^naa^we Domh Zingh nyei baqv bung. Nziex Naa^hum yiem wuov douc Ziouv nyei waac bun Ni^naa^we Mienh muangx. Hnangv nqa'haav Ndaa^ni^en douc bun yiem Mbaa^mbi^lon nyei mienh, mv baac gorngv zaqc nyei, nziex maiv zeiz hnangv naaic. Yie sienx gorngv yiem naaiv sou-nyouz gorngv taux Naa^hum maiv mingh jiex Ni^naa^we. Da'nyeic gorngv taux Etc^kon Zingh yiem haaix. Da'nyeic nyei dau se maaih ganh nyungc porv mengh se yiem Gaa^li^li maaih laangz heuc En^kotc. Jei^lom fiev taux ninh mingh jiex wuov, dorh jauv mienh nuqv bun ninh mangc dongh Naa^hum cuotv seix nyei dorngx. Yaac maaih mienh nuqv bun yie mangc, mv baac naaic se daauh nzunc dongh mienh nuqv bun mangc se yietc liuz Naa^hum nyei ziangh hoc 1000 hnyangx aqv. Ziux leiz-fingx nyei jauv mienh se hnangv naaic nor hnamv. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor John Dewey yaac gorngv Kaa^be^naa^um Mungv nyei eix leiz se Naa^hum nyei laangz. Hnangv naaic, Kaa^be^naa^um se Hipv^lu waac maaih gorn-ndoqv hnangv naaiv nor. Mbuo yaac maiv haih hnamv gorngv haih benx duqv ganh nyungc. M'nziex Naa^hum yiem wuov cuotv seix yaac benx wuov norm laangz nyei fu'jueiv. Da'faam gorngv taux En^kotc Zingh yiem haaix. Da'faam gorngv yiem Yu^ndaa Saengv yaac maaih norm dorngx heuc En^kotc. Hnangv naaic, En^kotc se benx pou-tong nyei mbuox. Camv norm dorngx maaih mbuox hnangv naaiv nor. Weic naaiv mbuo maiv hiuv dingc taux zien se dongh haaix norm dorngx. Mienh camv nyei sienx gorngv Naa^hum yiem baqv bung guoqv cuotv seix, weic zuqc ninh za'gengh oix caux baqv bung nyei mienh jiu tong. Mv baac nqa'haav ninh suiv mingh yiem Yu^ndaa Guoqv, En^kotc Zingh. Nziex mingh wuov zanc ninh corc benx fu'jueiv. Hnangv naaic ninh se yiem naamh bung guoqv hlo daaih. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix mangc taaix fiev nyei ziangh hoc ni haaix zanc fiev. Za'gengh zien nor, fiev naaiv douc gorngv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh hiuv duqv Se^naa^ke^lipv. Se^naa^ke^lipv mingh mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, hnangv yiem da'yietv zaang nyei waac fiev nyei mienh za'gengh buatc jienv sic nyei. Wuov zanc doix zuqc He^se^ki^yaa gunv nyei lungh ndiev, Se^naa^ke^lipv, Atc^si^lie nyei hungh, daaih mborqv Yu^ndaa. Nziex Naa^hum yaac buatc jienv nyei mv bei. Weic naaiv Naa^hum, I^saa^yaa caux Mikaa yiem juangc ziangh hoc nyei lungh ndiev. Maaih dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh yaac hnangv naaiv sienx. Yie ganh maiv hiuv dingc Naa^hum ziangh haaix fiev naaiv buonv sou. Naaiv buonv sou caux naaiv deix douc Ziouv nyei waac se doix zuqc camv douc ziangh hoc. Ei loz-hnoi nyei za'eix porv mengh Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo gorngv yiem ndaangc Giduc cuotv seix 720 mingh taux 636 hnyangx mbu'ndongx nyei ziangh hoc. Janx nyei BC 720 taux 636. Haih dingc gorngv Naa^hum yiem nqa'haav Yonaa 100 hnyangx. Nziex ninh caux He^se^ki^yaa juangc lungh ndiev, yaac buatc baqv bung guoqv zuqc mietc. Gengh zien nyei, ninh hnyouv mun haic. Sou nyei hoc-dauh se gorngv taux haaix nyungc? Sou nyei hoc-dauh Naa^hum bun cing Ni^naa^we se Atc^si^lie nyei domh zingh zuqc mietc nzengc. Naa^hum yietc hniev nyei gorngv Tin-Hungh baengh fim nyei siemv naaiv norm guoqv. Ziux wuov nor, yie oix hoqc Yonaa caux Naa^hum Sou, weic zuqc Yonaa douc Tin-Hungh nyei waac ndaangc Naa^hum 100 hnyangx. Tin-Hungh mbuox Yonaa mingh Ni^naa^we Zingh wuov zanc, maaih mbuoqc horngh nyei sic, ziangh norm mungv nyei mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Zien nor, baamh gen maiv maaih jiex naaiv nyungc sic zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv Yonaa mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc nyei fai? Maiv maaih jiex zuangx mungv nyei mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Yie maiv hiuv dongz zuqc naaic norm mungv ndongc haaix camv. Mv baac Ni^naa^we domh zingh za'gengh dongz zuqc ziangh norm guoqv wuov zanc zuangx mienh daaih sienx Tin-Hungh nzengc. Mbuo oix hiuv nqa'haav hnangv haaix nor, aengx guen taux mienh nyei maengc lauh haic nyei fai? Naaiv norm guoqv za'gengh jorm hnyouv taux Tin-Hungh fai? Nqa'haav zungv maiv hnangv naaic zeiz nyei fai? Aengx maiv maaih fingv jiez daaih nyei sic. Ninh mbuo hnangv loz nor nqemh Tin-Hungh, yaac aengx mingh zoux orqv sic. Naaiv norm guoqv duqv zipv jiex Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih zanc Naa^hum caux ninh mbuo gorngv ganh nyungc. Yie hnamv daaih Naa^hum maiv duqv za'gengh mingh Ni^naa^we Domh Zingh. Yie sienx ninh yiem naamh bung guoqv yaac maiv duqv mingh wuov. Mv baac se gorngv Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we, weic haaix diuc maiv bun Naa^hum mingh? Weic zuqc Tin-Hungh maaih camv nyungc za'eix. Ninh maiv goiv yienc, mv baac nzunc baav ninh goiv ninh nyei za'eix. Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we weic zuqc Ni^naa^we benx orqv haic nyei domh zingh. Ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc Tin-Hungh nyei jauv. Haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc huin daaih kaux Tin-Hungh. Liemh zoux hlo jiex taux zoux faix jiex nyei mienh yaac sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc tiuv ninh nyei za'eix, maiv mietc naaiv norm domh zingh, mv baac jiex mingh 100 taux 150 hnyangx aqv. Naaiv norm domh zingh aengx nzuonx hnangv loz nor. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv paaiv Naa^hum mingh? Weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang liuz aengx nqemh ninh, aengx guangc ninh, aengx huin nqaang lorz baamh gen guangc Tin-Hungh. Weic naaiv Naa^hum naaiv buonv sou cingx benx hnangv dingc zuiz. Ziouv Yesu gorngv laaix mienh nqemh njang ziouc zuqc hnangv haaix nor. Ninh gorngv, Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Matv^taai 6 zaang nyei 13 yiemc. Weic haaix diuc yiem mienh nyei maengc njang haih hmuangx mingh? Hmuangx se laaix mienh nqemh Tin-Hungh nyei waac. Atc^si^lie duqv buatc njang liuz nqa'haav hnangv haaix nor? Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ni^naa^we duqv zipv njang mi'aqv. Tin-Hungh bun Yonaa mingh kuinx ninh mbuo. Zuangx mienh goiv hnyouv fu-sux zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh caamx baav hnangv. Naaic se domh fingx jiex daaih, maiv zeiz yietc liuz nyei sic. Mbuo buatc zinh ndaangc yaac hnangv naaic fingx jiex daaih maiv zeiz. Hnangv faah guoqv liemh zeih goiv yienc, Wesley caux John Whitfield dorh Yinh Guoqv fingx jiex daaih. Zuangx mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh mv baac nqa'haav Yinh Guoqv nyei se hnangv haaix nor? Wuov zanc baamh gen Yinh Guoqv se zoux da'yietv, mv baac ih zanc maiv zeiz. Da'nyeic fai da'faam yaac maiv zeiz. Ih zanc ninh mbuo ndortv njiec aiv laaix haaix diuc? Ninh mbuo guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Daauh nzunc dongh ndau wuov yie mingh Yinh Guoqv, naaiv se Maggie fin-saeng gorngv orqc. Daauh nzunc ninh mingh Yinh Guoqv, yie tov dorh jauv mienh dorh yie mingh Wesele nyei zoux kuotv. Naaic se yiem doix ngaanc Wesele nyei jiu-baang. Dorh jauv mienh maiv hiuv ninh naaic koi cie mienh mangc jauv-zouv fangx. Nqa'haav cingx dorh yie mingh taux wuov. Dorh jauv mienh mbuox yie naaiv benx daauh nzunc, se dongh yie dorh mienh daaih naaiv. Yie hnamv daaih yie oix fiev jienv weic haih jangx duqv jauv, aengx haih dorh mienh daaih naaiv nziaauc. Yie corc maiv hiuv Wesele nyei zoux kuotv yiem naaiv. Yinh Guoqv la'kuqv John Wesley mi'aqv. Ninh mbuo la'kuqv dongh fingx jiex daaih. Yinh Guoqv hnangv Ni^naa^we ndortv njiec aiv haic. Ni^naa^we Zingh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Naa^hum gorngv, Yie maiv mingh wuov, maiv guangc ziangh hoc weic zuqc maiv lamh longc. Ninh mbuo maiv haih aengx goiv hnyouv lorqc. Naaiv se Ni^naa^we nyei fangx, dongh Naa^hum gorngv taux Aa^si^lie baamh gen nyei domh qaqv. Ni^naa^we Domh Zingh yaac zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo huin daaih sienx kaux yaac fu-sux Tin-Hungh caamx baav hnangv. Yie maiv hiuv ninh mbuo fu-sux Ziouv ndongc haaix lauh mv baac nqa'haav 100 taux 150 hnyangx aengx hnangv loz nor zoux. Ih zanc Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo. Tin-Hungh oix zoux horpc nyei sic. Tin-Hungh zoux horpc nyei fai? Naa^hum oix dau gorngv Ziouv maiv daan zoux horpc. Maiv gunv ninh siemv ninh mbuo, ninh corc benx longx jiex nyei Tin-Hungh. Mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv duqv Naa^hum Sou, tengx mbuo buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh se longx jiex, cing-nzengc yaac baengh fim zoux horpc nyei. Tin-Hungh corc yiem maanc guoqv maanc fingx zoux gong hnangv naaic. Weic mbuo ih jaax mienh, naaiv buonv sou se jienv haic. Sou nyei qorng se hnangv haaix? Yiem naaiv buonv Naa^hum Sou bun nqoi maaih buo norm hoc-dauh benx sou nyei qorng. Da'yietv gorngv taux Tin-Hungh baengh fim yaac longx jiex, se yiem 1 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Da'nyeic norm hoc-dauh nyei qorng gorngv taux Tin-Hungh oix zuqc mietc Ni^naa^we mv baac bun kuv fienx mbuo, bun cing ninh baengh fim yaac longx jiex, yiem 1 zaang 9 mingh taux 15 yiemc. Da'faam norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh ei jienv ninh nyei za'eix mietc Ni^naa^we, biux mengh ninh baengh fim yaac longx jiex, yiem 2 zaang mingh taux 3 zaang. Yiem 2 zaang gorngv taux Atc^si^lie zuqc mietc. Liuz 3 zaang se gorngv taux Tin-Hungh maaih leiz jaauv win nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Naa^hum Sou nyei qorng. Ih zanc mbuo bieqc taux 1 zaang Naa^hum. Naa^hum 1 zaang Ging-Sou hnangv nor gorngv, naaiv buonv Naa^hum Sou nangv nyei Ziouv bun douc gorngv nyei waac, se kuv waac. Douc waac mienh lengc jeiv gorngv nduqc norm domh hoc-dauh se Ni^naa^we, Atc^si^lie Guoqv nyei domh zingh zuqc dingc zuiz. Mv baac mbuo oix buatc ninh nyei waac weic mbuo ih jaax hnoi yaac jienv haic nyei. Tin-Hungh baengh fim yaac longx jiex. Yiem 1 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv se douc daaih gorngv Ni^naa^we Zingh nyei waac. Naaiv buonv sou gorngv En^kotc Mienh, Naa^hum, duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, douc daaih gorngv nyei waac eix leiz se siemv zuiz. Hnangv yiem I^saa^yaa douc nyei waac, zinh ndaangc Yonaa caux Ni^naa^we Zingh douc nyei waac, biux mengh Tin-Hungh hnamv mienh. Ih zanc Naa^hum Sou biux mengh Tin-Hungh baengh fim. Tin-Hungh maaih naaiv i nyungc eix leiz weic zuqc ninh benx korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, Maiv gunv ninh oix siemv haaix norm guoqv, ninh corc se hnamv naaic norm guoqv. Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz se benx gamh nziex haic nyei sic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Ninh maiv zeiz ga'qiex beqv nyei Tin-Hungh ziouc dingc mienh nyei zuiz, fai jaauv wen maiv zeiz qiex jiez jienv zoux, maiv zeiz qiex jiez gunv maiv duqv ganh ziouc dingc mienh nyei zuiz. Maiv hnangv naaic. Tin-Hungh maiv zeiz baamh mienh, mv baac weic zuqc ninh baengh fim maiv gunv siemv mienh, ninh corc hnamv mienh. Ninh se baengh fim nyei Ziouv cingx zoux horpc nyei, maiv gunv ninh hnamv yaac nouz haic zuiz. Nouz haic hnamv mienh, mienh hnamv zuiz, yaac oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv nyei eix leiz fai fiem-fingx. Tin-Hungh mbuox Yonaa ninh hnamv Ni^naa^we Zingh. Yonaa oix bun naaic norm zingh zuqc mietc, mv baac Tin-Hungh gorngv hnangv nor, Ni^naa^we domh zingh maaih 120,000 maiv sienx, maiv hiuv duqv haaix hnoi njang haaix hnoi hmuangx nyei mienh. Saeng-kuv yaac camv. Yie maiv zeiz oix zuqc gauh korv-lienh ninh mbuo fai? Yonaa 4 zaang 11 yiemc. Tin-Hungh oix njoux naaic norm zingh caux baeqc fingx. Maaih fu'jueiv camv haic Tin-Hungh nyaangc jienv, mv baac ih zanc Naa^hum gorngv Tin-Hungh oix siemv naaic norm domh zingh aqv. Ndaangc 150 hnyangx wuov zanc, Yonaa dorh Tin-Hungh nyei fienx mingh mbuox Ni^naa^we Mienh ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac naaic nzunc goiv hnyouv jiex mingh aqv. Mv baac Tin-Hungh longc noic bun naaiv siang-baan mienh goiv hnyouv. Mangc Naa^hum 1 zaang 3 yiemc. Mv baac njoux en nyei hnoi jiex liuz, zuqc mietc nyei hnoi taux aqv. Hnangv yiem Naa^hum 3 zaang 9 yiemc gorngv, Meih zuqc mun kouv zungv maiv haih zorc. Zuqc mun nyei dorngx siang haic, mv baac haiz gorngv meih zuqc kouv nyei fienx, mienh ziouc a'hneiv nyei mbaix buoz-zaqv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih zuqc jiex mienh zanc-zanc zoux doqc nyei sic. Aengx haih gorngv duqv nyungc se Ni^naa^we baamz zuiz taux dorngx, maiv haih aengx nyaangc jienv weic ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv norm baav guoqv fai dauh baav mienh za'gengh zanc-zanc baamz zuiz jiex ndaangc. Yie maiv hiuv jiex ndaangc haaix fai haaix zanc baamz zuiz jiex ndaangc, mv baac za'gengh haiz baamz zuiz jiex ndaangc nyei. Se gorngv meih baamz zuiz jiex ndaangc nor, maiv zeiz Tin-Hungh nyei en tengx maiv duqv meih, mv baac meih ganh maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun qangx mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo baamz zuiz jiex ndaangc, Tin-Hungh nyei en tengx maiv duqv meih. Meih ganh yaac maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc zuiz gunv jienv, baeng jienv, bun meih maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Laaix meih nyei hnyouv ba'laqc ngaengc, maiv sienx maiv haih goiv yienc aqv. Mouz norm guoqv caux dauh dauh mienh yaac hnangv naaic nor. Mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev hnyouv ngaengc hnangv Ni^naa^we naaiv norm ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc dingc zuiz aqv. Ih zanc meih buatc cuotv daaih nyei sic nziex meih hnyouv namx. Ih zanc yie hiuv duqv ziex dauh Tin-Hungh nyei mienh hnyouv huaang nzauh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix hiuv taux Tin-Hungh nyei douc waac. Haaix dauh jaa hniev-hniev nyei gorngv, mienh ziouc jaa oix muangx ninh mbuo gorngv. Mienh cingx daaih longc nyungc-nyungc za'eix porv mengh Ging-Sou. Mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, buatc ih zanc maaih camv nyungc sic ninh mbuo maiv lamh hnamv ziouc qaqv muangx mienh gorngv. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, mienh gamh nziex taux ziouc meih mangc nzengc. Ninh mbuo gamh nziex haic yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic, weic zuqc yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Lugaa 21 zaang 26 yiemc. Zien nor mbuo yaac hnangv naaic. Tin-Hungh oix ei ninh nyei za'eix zoux. Ninh gauh hlo mienh baamz nyei zuiz. Ih zanc naaiv diuc horpc zuqc orn Giduc mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Atc^si^lie ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, ih zanc yaac zuqc mietc. Mbuo hiuv duqv gorngv Atc^si^lie Guoqv se daaih hoic I^saa^laa^en Mienh. Atc^si^lie ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, ih zanc yaac zuqc mietc. Naaiv Naa^hum Sou douc taux Ni^naa^we zuqc mietc za'gengh haeqv zuqc mbuo haic. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix waac orn I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic maiv sienx Tin-Hungh nyei domh guoqv. Mv baac Ziouv oix mietc maiv sienx ninh mbuo nyei guoqv. Ziouv yaac fih hnangv oix mietc maiv sienx ninh nyei guoqv. Da'faanh meih doqc fiev taux loz-hnoi nyei sic nyei sou nor, meih ziouc oix buatc loz-hnoi mouz norm domh guoqv zuqc mietc nzengc. Laaix naaic, weic zuqc naaic deix guoqv hopv diuv nquin, zoux hienx mienh nyei sic, baaux nzung yaac nauc nyitc, zoux zuiz. Da'faanh haaix norm guoqv hnangv naaic zoux nor, meih ziouc haih dingc hnyouv gorngv maiv lauh naaic norm guoqv ziouc zuqc mietc. Zinh ndaangc norm-norm domh guoqv se hnangv naaic. Setv mueiz daaih Tin-Hungh yaac mietc nzengc norm-norm guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv buonv sou gorngv en-koc mienh Naa^hum duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Mbuo kungx hiuv duqv fiev naaiv buonv sou nyei mienh buatc naaiv hnangv. Zien nor, Naa^hum yiem baqv bung guoqv cuotv seix. Naaic se ninh nyei laangz. Mv baac corc faix haic nyei ziangh hoc, ninh zuqc suiv mingh yiem naamh bung guoqv. Ninh za'gengh hnamv taux baqv bung. Zien haic aqv. Baqv bung zuqc Atc^si^lie caangv mingh nyei ziangh hoc, ninh yiem nyei. Ninh gorngv taux Ni^naa^we zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, biux mengh ninh nyei hnamv bun taux sienx ninh nyei mienh. Ninh yaac biux mengh ninh nyei baengh fim dingc zuiz nyei jauv bun taux lungh ndiev mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh se baengh fim nyei bun taux dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv nor, mbuo oix dingh ndaangc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'nyeic yiemc jiez gorn mangc mingh. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nziex nzingc hnyouv daux gaux, bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo sienx meih yaac kaux meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac, donv yie mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, hiuv taux Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo hiuv gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gengh sienx dingc Tin-Hungh taux setv mueiz. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz duqv hoqc hiuv taux Ni^naa^we Zingh nyei mienh, dongh ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, mv baac nqa'haav 100 hnyangx lungh ndiev ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, liuz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tov Ziouv korv-lienh longc naaiv deix Ging-Sou donv yie mbuo ih hnoi nyei mienh muoz dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Daux gaux weic Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev dongh sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh muoz, bun ninh mbuo sienx taux setv mueiz, maiv dungx hnangv Ni^naa^we sienx liuz nqa'haav hingv aengx leih go Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi se gorngv haaix dauh leih go Tin-Hungh, tov meih ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง，有香号，27，编码，50000。